Урегулировать конфликт между двумя тейпами мирно. Цель приезда к Паланкоевым целой делегацией. Саид Хусен Акилов объясняет в первую очередь. С момента похищения Тандила Паланкоевой прошло 5 дней. Все это время обстановка была накалена до предела. Ситуацию не раз обсуждали, собираясь практически всем тейпам. Девушку похитили с целью женитьбы, несмотря на народный запрет в ад. Необдуманный поступок молодых людей получил широкую огласку, общественный резонанс и всеобщее порицание. Первым из тейпа Паланкоевых взял слово дядя девушки Багаудин. Он разъяснил собравшимся о позиции тейпа Паланкоевых. دال ديار حد دبي أغنى دي ديقدر حد دبي حش دبي يعني أندر أغنى تاك صحق ترلوي حسين سيد حسين محمد بيحك سباق ديق ترلوي مخل سيلهم ديق كان سخ إلاير دي مخل وقاصق جسر حمد عقواست الدبي سلط حاجة دال أندلي دي دال أندلي وناروس دال دي ديقدر يدق أغنى. Напомню, 19-летнюю Тандилу варварским образом умыкнули прямо из дома средь бела дня, избив при этом ее брата и нанеся увечья матери. Целых 4 дня о местонахождении девушки ничего не было известно. И вот буквально вчера вечером Евлоевы наконец-то соизволили вернуть девушку в отчий дом. Напомню, это уже 3-я попытка настойчивого жениха. Но даже после возвращения девушки непонятно с какой целью вторая сторона еще больше накаляет обстановку, говорит Багаудин Паланкоев. زيك دي تنقولقا يجا عادل عادي حيواجه سويجا شينا يزي إذا إج ماشين سأشيء ماشين دي أنت هي قاج أدين يحجو ماشين ج زيك دايوجش خنيقي يلجو ماشين اشتغل حلقة إحقوز المتي جايدي بس اشتغل شيء وحقق أمل دي لارها درتخو إنه يرتخن اسكسيلخن لا تجدل شو الحمد دا برش عتيس استنا حمدية دي وآخر شغل دي خردوش دي شيناه لوربي هني قال شو تخن ايش داك الغرب بيان بلي يغز بخا بوج الله نها قحمدي دس بحمدي دس سن اجماع نح ماش باس اجناه ماش باس هني قال شو شين شير دوش سكرتش شين زول من اربان ولا سك شين موجي سكر عوضك باس او حمن يقعد وقتك باس بقول شيناه لوربي شيناه دولبي سر دال سر واخ يوبخدينا يالدينا دي واش من الله رجل واش حمن قال انت ستي قد عمل غادي فوز ازل ديل ديز واش فوز ازل ديل ديز واش تليل دوي شو وينا ده تو وينا ده وينا ده دي ده سكيش ده صار له ده الله لازم ده ده حلقه يا غاد يشار ليله جو بازر يا شوزلا يودي شو دي حاجه تدي نوشك تسولتي هدوار جي نوشك شاج ليله جو بازر اوتي بار يا ماج ليله ديش ناقص غربون ليلت Так или иначе, собравшиеся надеются найти самое правильное и мирное решение ситуации. Родители не намерены выдавать девушку замуж после такого варварского поступка. Возбуждено уголовное дело по факту незаконного проникновения и похищения человека группой лиц. В розыск объявлены 9 человек. Юсуп Гелисханов, Рахман Цуров, Новости 24.